la benedizione nel nome del padre, del figlio e dello spirito santo, amore grazie Pasquale grazie a te Lombino ok 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, partenza a te Lombino Don Vito Don Vito Ciao, grazie Eh, tu ho beccato qui si corre e non si cammina Dicono a fine Non è il problema Ah sì Ma quello di via Le iscrizioni non le faccio mai Ci siamo Ci siamo Ci siamo Pronti Al posto Via Forza ragazzi Forza ragazzi In bocca al lupo per questa Signore Per voi Signore Stop a mezzanotte Per la parte La partezza della Sì Il se parla 31 Cosimo di Giulio 21 Donatelli 40 Maria Moccia 26 29 per Benedetta Di Giorgio Giuseppe Caruso 17 27 22 per Gabriele Pettici Luca Di Santo 29 29 36 Giri di Michele Di Narco Michele Lizzitelli A 34 Guardi Gregorio 19 26 Giri Di Luca Ricci 28 Donato Massaro 26 Giri 37 Per Michele Giuliani Adesso Final Passaggio 26 Giri Così Barbara Cosmo Michela Giacomo 40 Giri E Diciano La Forgia 20 Giri 16 Per Lorenzo Daolello Ultimo Giro Per Giovanni Demma Michele Calabrese Invece A 21 41 Giri Di Franco Piccioni Buonasera Buonasera